To sir, pini nangtum dak kevang alamthe thanji ma? To, pini dak Thevang LP School labangso PS along si nelitum vanglo, lapen pini dak kevang athepi abang lahelo. Non hetjong Lok Sabha election mate joike pen MP election along dak Thevang LP School a PS pen sitame APHLC asong aphansi pehaidetlo, candidate aphansi pehaidetlo, laso a PS pen ke. Si labangso ning arong aje kachipi dak a PS pen ta do-an kethe keding atum ta adesan chorapet nangkoklo, lapen ning kethe ning arong alam chethan nangkoklo, lasi nelitum ta apor, jasemet apor tame chipidunlo, lapen dak chingki chethan longlo kadokave pen ta, lapen ning arong chipi longlo, si kadokave laso a PS along pini dak panonglor si vang apotsi, Thevang LP School a PS angkang along APHLC asong aphan, lapen sir J I Kathar aphan vote kipi abangphu lapen abangpi kedo-an aphan tame chorolo. Pini dak kachetong ke vang-et-etlo, itum chinilo. Oke, athema 400 sose mati. Pini dak ke la-an ke 400 ke avedetlo. Si ahokpet abang ke chetongvek nangji pu alam ke ave. Seta kaike ta chethanverlo. Ahokpet alam kethenei ke la kejok ahut jok thek ma thekthe ma lahelo kejok alam kethenei nei ke. Lasi ilitum chetong long chetong longle abang ke lamthe o-e, seta kejok ahut chok ma chokche ma, halahelo lam kethe ke. Lasi dak a PS pen ta akechok adim si nangjok non, lahelo ning arong abang ke. Lasi pini dak nangchetongdun longle atum do-an aphan sitame chorolo. Labangso asong aphan jakong horang nangpidun thek apot. Lasi thihek pen kachiningri kangtung abang lahelo, pini dak Thevang a PS det pu kali, pini Karbi Anglong adangpi amatsi ilitum ke khei isi mei isi atum, ok vi isi vet atum ke ining isi do nangji pu laso kamatha along kachetonglo apotsi, nanglitum do-an ta non koson ma kedo laso ateng le arjap thip non, lapen hala kevangvelang inut banghini to atum aphan sitame ilitum haidetlo pura itum cheparo kanang ne. Kacheparo ka ke aphi alamlo, hala kekroi kelang atum aphan ta kosonsi kachiningri pen kapakroi thekji ma, hala abang si kenangsotlo, neli chuta pulo. Hala ilitum haidetlo amat hala nangkachetongdundelang atum aphan abang ingnek choi rong. Pulotangte aning pabom rong, pulotangte vangtungtedet pusi hala kapavang kangtungji aphan abang si jasemet atum abang ke achiningri nangpo. Anlote ilitum abang ke chanthubompo. Lasi thihek pen lahelo, ning arong pilo dak an kevang, lapen ansosi kachepechanthuji aphan itum pori thurapet nang.